Ég heiti Þorvaldur Kristinsson og ég hef starfað við ýmislegt um dagana. Ég er menntaður í íslensku og bókmyndafræði, menntaðist líka í Bandaríkjunum og í Kaupmannahöfn og hef starfað lengst af við bókaútgáfu. Mitt ævistarf var það að ritstýra bókum í 40 ár. Svo gerðist það í COVID. Mánuði fyrir COVID að ungu vinur minn kom í heimsókn og baðum kaffi. Og ég laga sterkt og gott kaffi og hann var eins og uppnuminn, hafði verið að ljúka við herbergi Giovanni, Giovanni's Room og ég hugsaði með mér, aha, svo þessi bók var ennþá erindi við heiminn. Þessi bók, hún féll í gleymsku í nokkra áratugi eftir að James Baldwin andaðist 1987. Svo gerðist það með Black Lives Matter hreyfingunni 2013 að James Baldwin reis upp frá dauðum beinlínis og var allt í einu orðin andlegu leiðtogi nýrra hreyfingar og í hann er endalaust vitnað. Ef ég má vitnast í setningar sem hann sagði og lýsi þessu vel, við breytum ekki öllu því sem mætir okkur en ekkert breytist nema við mætum því. Þetta eru svona eilíf orð þeim sem kunna meta Baldwin. Þessi bók fjallar kynhneigðir, kynvitund, en umfram allt fjallar það hvað gerist þegar við verðum svo hrætt að við þorum ekki lengur að elska eða bindast annarri manneskju. Og þar er kjarnabókarinnar kannski best lýst. Forlagið